Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, i jenda jumpa ka kita i bas PJJ online, 25 April seh tanggal 1 Mei 2021. E maka, sope lenga kita ngaloken Kata Dibata i bas PJJ-nta sekali enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami mbue bujur man baNdu. IpilihNdu kami jadi anak-anakNdu, jadi sikerajangenndu, sada hal si luar biasa pasu-pasuNdu si isehkenNdu man kami. Bapa, gelah reh tangkasna pemilihenNdu e man kami, ate kami tetap ipegegehi arah Kata Dibata. Gelah tuhu-tuhu teridah tanda-tandana kami anak-anak Dibata, anak-anakNdu. Kami kerina enggo sikap ngaloken KataNdu, erkelangken kemahenNdu. Ngerana Kam, Tuhan, enda me pertoton kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Juah-juah perpulungen Tuhan, jumpa ka kita i bas PJJ online, i bas Minggu tanggal 25 April seh tanggal 1 Mei 2021, periode sada minggu enda. Bahan PJJ-nta ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh kari ayat 6. Epesus 1 ayat 3 seh ayat 6, ogeken kami bagenda nina Kata Dibata batang belinna, pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapanta Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Salom juah-juah, salam sehat, horas, ya'ho! Tetap kam i bas keadaan sehat-sehat, i ja pe kam kerina perpulungen Tuhan, warga GBKP. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, temanta i bas PJJ-nta sekali enda e me kap erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa. Enda me temanta, erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa, ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 6 si enggo iogeken kami ndai. Perpulungen kekelengen Tuhan, sekali enda kita ngerana kerna PJJ-nta e me kap adi ikaitken kerna pemahamen secara teologi, enda ikaitkenna dalam arti kata e me kap soal pemilihen. Bahwa dalam kekekalan, sebelum dunia dijadikan, Allah sudah memberikan rancangan, membuat rancangan, erban rencana, ope denga dunia enda ijadiken enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah Yesus Kristus. Jadi situhuna kai maksudna i jenda, perpulungen Tuhan, kepeken pasu-pasu Dibata si teridah jelas, si teridah nyata i bas kegeluhenta enda e me kap melalui Tuhanta Yesus Kristus. Berkat Allah yang paling jelas, yang paling sempurna, paling nyata, yang bisa kita rasakan, si banci igejapken kita, si banci inanami kita e me kap Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda, Surga nari reh Ia ku doni enda, berekenNa pelayanen man banta, berekenNa keselamaten man banta arah kematenNa i kayu persilang, janah iperjuangkenNa kita seh ku doni kematen, bage pe keke Ia i bas si mate nari, ertina ngatakenca lanai kita perlu mbiar nandangi kematen, bage pe la terjeng se, nangkih Ia ku Surga nikapken ingan man banta, semaka nangkih pe Ia ku Surga nikapken ingan man banta, la itadingkenNa kita melumang, tapi iberekenNa Kesah Si Badia, dalam arti kata e me kap KesahNa e, Kesah Kristus, Roh Yesus yang diberikan bagi kita, si ibereken man banta guna jaminan keselamatan lebih nteguh, sialoken kita keselamaten e man banta kita kerina si tek man baNa, perpulungen Tuhan. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, erkiteken temanta e me kap keleng ateNa nge si njadiken kita jadi anak-anakNa, ertina sekali enda kita ngerana soal karakter Dibata, soal biak Dibata, sipat Allah yang begitu pengasih, bage kal kelengna man banta Ia kerna kegeluhenta. BiakNa sebagai Bapa e isehkenNa man banta, i bas kai si enggo ibahanNa man banta selaku Ia Bapanta arah Yesus Kristus. Jadi, i jenda pe lit nge teridah pemahaman doktrin tah pe ajaren Dibata si telu sada. Bahwa Dibata e sada, tapi pribadina si saling melengkapi e, Ia jadi Bapa, Ia jadi Anak, bage pe sebagai Kesah, e saling melengkapi mereken keselamaten man banta, janah secara nyata Dibata e hadir i bas tengah-tengah kegeluhenta melalui kehadiren Dibata arah Yesus Kristus si mereken tanda-tanda nyata pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi situhuna lanai bo perlu kita meraba-raba, lanai bo perlu kita nungkuni i ja nge Dibata, karena Allah hadir di dalam Yesus yang memberikan keselamatan nyata dalam kehidupan kita, i bas kegeluhenta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan Yesus, warga GBKP i ja pa pe kam ringan. E maka i bas Kristus Dibata enggo mereken pasu-pasu. Dalam arti kata e maka keleng ate bagi bahan PJJ-nta, tema PJJ-nta sekali enda. IberekenNa pasu-pasu e maka pemere pertendin i bas Surga. Janah kepeken la terjeng pemere pertendin i bas Surga ngenca. Kepeken pemere pertendin si lit i Surga e enggo reh ku doni enda. Jadi lanai bo perlu kita tersungkun-sungkun, tidak menjadi sebuah misteri ini. Lanai bo nari jadi semacam pertanyaan si la lit jawapenna, tapi enggo lit jawapenna erkiteken pemere pertendin e enggo nyata teridah, jelas teridah arah kehadiren Yesus Kristus si mereken keselamaten sempurna, keselamaten final man banta kerina. I bas kita enggo ngaloken keselamaten si luar biasa e. Jadi perpulungen ni Tuhan, i jenda ngatakenca man banta, ertina ngatakenca bahwa bukan hanya di surga ada berkat rohani itu. Labo terjeng i surga ngenca lit pemere pertendin e, i jenda pe enggo igejapken. E la kal nari Tuhan Yesus, Pendeta, me enggo ikataken ndai, Kesah Si Badia enggo ibereken man banta. Allah sudah memberikan Roh-Nya kepada kita untuk menuntun kita guna mabai kita lebih sempurna ndalanken keselamaten e. E maka keleng atena e sebagai wujud keselamaten si ialoken kita. Keleng atena e sebagai wujud pemilihenna nandangi kita. Keleng atena e sebagai wujud pasu-pasu si enggo sialoken i bas Ia nari, semaka iperembakkenna kita, ikataken me kita jadi anak-anakna, erkiteken persadanta ras Yesus. Jadi sekali enda perpulungen Tuhan, sekali enda kita ibereken perenungen ka man banta, kai nge pemahamenta, kai nge ulih perenungenta sedekah enda, kerna ise kin situhuna Tuhan Yesus e man banta. Dalam arti kata, siapa Yesus itu bagi kita? Ndai enggo kataken kami, Yesus e berkat Dibata, ntah pe Yesus itu adalah pasu-pasu Allah yang nyata. Berkat Dibata, berkat Allah yang paling nyata dalam kehidupan. Jadi katakenna i jenda, gelah arah persadanta ras Kristus, i bas Ia enggo milih kita, bas Ia enggo ngkelengi kita, ikataken kita jadi anak-anakNa, ertina ngataken i jenda bahwa gelah palas Ia milih kita e, la terjeng gelah enggo pilihNa kita, tentu lit rencanana si luar biasa man banta, e mekap gelah la kita ersalah i lebe-lebena erkiteken keleng atena e. Jadi Allah yang sebenarnya berinisiatif. Allah yang menembus batas, keluar dari tempatnya untuk masuk ke tempat manusia yang berdosa, untuk mengampuni, guna nasapken dosa. Gelah alu bage banci kita nggejapken keleng atena e i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka pilihen e ibahan i bas Kristus, ertina i bas kai si enggo ibahan Kristus man banta kerina manusia. E maka kai nge si enggo ibahanNa? Ertina Allah memilih untuk mendapatkan hukuman, gelah la kita i je, tapi Kristus ndai si enggo nggancihken kita, si enggo nggantiken kita, si kin seharusna kita ndatken hukuman i bas Dibata nari, gelah alu bage kita badia dingen la ersalah i lebe-lebena. E maka pilihen Dibata e me pilihen guna keselamatenta kerina. Allah memilih kita melalui Kristus untuk menyelamatkan kita. E maka situhuna pilihen Dibata e ertina ngatakenca, aminna pe seharusna kita iukum, tapi Allah memilih jalan yang lebih baik, jalan yang sangat-sangat baik, e mekap ibahanNa Yesus Kristus sebagai gancihta, berarti kai si enggo ibahanNa e, pilihenNa e mekap nehken pasu-pasu si luar biasa, nehken keleng ate si luar biasa man banta kerina perpulungen ni Tuhan. E maka enda rahasia si mbages. yang tidak bisa dimengerti oleh otak manusia yang terbatas ini. Mbages kal nge rahasiana. La banci ijelasken alu sada ntah dua kalimat. Erkiteken enda perbahanen Dibata si dem kekelengen. Perbahanen kekelengen Dibata si tuhu-tuhu erdaulat. Erkiteken kai? Erkiteken Dibata e kekelengen, enggo ngkelengi kita bena-benana nari, sope doni ijadiken. Allah sudah merancang yang terbaik dalam kehidupan kita. Apakah Allah tahu kita ini berdosa nanti, Pak Pendeta? Tehna, tapi si pasti perpulungen Tuhan, erdosa ras la erdosa kita, Allah memberikan kebaikannya yang sempurna dalam hidup ini. Ertina, litna kita i doni enda sebagai kalak si idilo ras ipilih Dibata, sebagai kalak si badia si tek man Yesus, erkiteken Dibata sope doni ijadiken enggo ngkelengi kita, enggo mehuli perbahanenna man banta. Jadi perpulungen Tuhan, ini soal pemilihan, soal ndatken pasu-pasu, soal ndatken keleng ate. Adi nindu lagu anak sekolah minggu, "Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan." Allah bebas mau melakukan apa saja bagi dunia ciptaannya, termasuk kita manusia. Maka kebebasannya itu Dia pakai untuk memberikan kebaikannya yang tiada tara. Si la lit tandingenna, si la lit banci ise pe erbalas ntah pe membalas kiniulinna. Bahkan labo pindona kita mbalas kiniulinna. Tapi maka iberekenna keselamaten man banta, nggeluhlah kita i bas keselamaten e. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ertina ngatakenca bahwa mari sipuji Dibata arah kai si enggo ilakokenNa man banta. Mari naikkan pujian kepada Tuhan dengan pelayanan yang baik, dengan i bas kita ngelakoken keleng ate man kalak si deban, e enggo nandakenca kita mengucap syukur ntah pe ngataken bujur arah kai si enggo ibahan Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi labo i jenda erkiteken kebeluhenta, labo erkiteken pengakap-pengakapta maka kita selamat, lang. Enda enggo final, enggo final isehken Tuhan Yesus man banta keselamaten e. Jadi penutup i bas renungen PJJ-nta sekali enda, perpulungen Tuhan. Menarik kai si kataken artis terkenal i Indonesia enda, Agnes Monica, katakenna bagenda. I bas channel YouTube Daniel Mananta, sanga ia collab ras Daniel Mananta, katakenna bagenda. Dulu waktu saya mau promosi lagu Coke Bottle, waktu saya tinggal di Amerika, pada saat itu, saya ditawarin untuk mempromosikan lagu itu di klub-klub malam. Dan saya tidak perlu nyanyi di situ. Tentu durasi lagu saya 4 menit. Dalam 4 menit itu diputar, saya bisa dapatkan 1,2 miliar. Tapi harus ada, maaf ya, sentabi kal. Lalu maksud kami la sopan, harus ada penari telanjang di situ, nina. Tahu nggak apa yang saya pilih, nina? Saya bisa saja kaya, cepat kaya dengan 4 menit, saya bisa dapatkan 1,2 miliar. Banci kari cekndu ya, tah salah gia kari sumber kami ini, kami pe banci lupa, ya. Apakah 4 menit atau piga miliar kin enda hitung-hitungenna, tapi banci kari cekndu bas channel YouTube Daniel Mananta. Tapi karena saya anak Tuhan, saya sudah diselamatkan, saya sudah dipilih sejak dari kekekalan oleh Yesus Kristus yang hadir ke dunia ini menebus saya dengan darahnya yang mahal, nina. Itulah kasih setia yang tidak bisa saya beli. Kasih sayang Allah si la banci kutukur, nina. Masa saya harus menjajakan itu hanya gara-gara saya mau diatur-atur oleh karir musik saya? Allah lah yang mengatur hidup saya. Dan saya yakin karena sejak dari kekekalan Allah mengatur hidup saya, merancang yang baik dalam kehidupan saya. Karena kasih sayangnya, karena kasih setianya begitu luar biasa, tiada tara dalam hidup ini. Erbanca aku terus banci nggeluh mempertahankan kinitekenku. Erkiteken Dibata pe konsisten pertahankan janjina guna keselamatenta kerina, nina. Bage nina Agnes Monica, perpulungen Tuhan. Jadi situhuna enda kerinana ertina uga kin Yesus e man bandu. Adi enggo tek kam Ia sebagai Juru Selamat, sebagai penebus si nasapken dosa, marilah. Ula sia-siaken keselamaten e. Ula sia-siaken keleng ate Dibata si njadiken kita jadi anak-anakna. Luar biasa keleng e, perpulungen Tuhan. Mari terus pegang iman percaya kita kepada Tuhan Yesus sampai kepada akhirnya nanti. Gelah alu bage atan ka nge kita i bas kesempurnaan e, tuhu-tuhu kita jadi anak-anakna. La terjang i doni nca ndai, tapi seh i surga. Kepeken, la terjang i surga nca pemere pertendin ndai. I doni pe ibereken Dibata, reh pemere e surga nari ku doni, e me kap Yesus Kristus. Selamat mengikut Yesus, Tuhan masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Sampatlah kami guna tetap setia ngikutken Kam, erkiteken leben Kam kelengi kami, seh maka ijadikenNdu kami jadi anak-anakNdu. Bujur Bapa, PJJ sekali enda nampati kami gelah tetap nginget perbahanenNdu si mbelin, kekelengenNdu si mbelin nandangi kami kerina. Sampat kami ndalanken kataNdu, Tuhan. Enda me pertoton kami, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin.